Masalah mengikut nih ulang nah. Masalah mengikut dengan anja tadi kan masalah taat kan, ini sama nih masalah supaya mutabaahnya kita ada. Kan jelas saja dalam kitab Ihya Ulumuddin juz kedua ujak Imam Hasan al-Basri apa liyabna Adam wahai anak cucu Adam ya kita nih nah la yaghurannaka qawlu man yaqul al-mar'u ma'a man ahab. Jangan sampai jasidin ikam tabungulani, jangan sampai engkau tertipu dengan orang-orang yang sedikit-dikit berucap al-mar'u ma'a man ahab, seseorang itu akan bersama orang-orang yang ia cintai. Itu hadis Nabi, tapi bila ada ilmu yang memfaham sangat-sangat berbahaya. Kenapa uji sidin? Fa innaka karena sesungguhnya engkau lantal haqal abrara illa bi a'malihim. Ikam uji sidin kada pacang kawata kumpul, kada pacang kawata gabung lawan orang-orang nang baik itu illa bi a'malihim, kecuali dengan mengikuti amal-amal mereka. Kenapa? Contoh bari sudah ada. Fa innal yahuda wan nasara, karena sesungguhnya orang-orang Yahudi bahari, orang-orang Nasrani bahari, yuhibbuna anbiya'ahum, mereka itu sangat mencintai kepada nabi-nabinya. Walaisu ma'ahum, tapi mereka tidak dapat berkumpul dengan nabi-nabinya sebab kada mengikuti. Wa hadhihi isyaratun, ini adalah isyarah jasidin ila anna mujarrada dzalik min ghairi muwafaqatin fi ba'dil a'mali aw kulliha la yanfa'. Ini isyarat jasidin bahwasanya sunyi daripada yang demikian orang berpadah cinta min ghairi muwafaqah, tanpa mensesuai fi ba'dil a'mali pada sebahagian amal atau seluruh amal la yanfa', maka kada manfaat cintanya itu. Mantinya saat ini kalau kita hendak diakui orang yang cinta kepada Rasulullah, yakni dengan mutabah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minimal harapan ulun kena nang bulik hadir pada malam hari ini merasuk sandal betis kanan beritaanlah, nyatakanlah. Itu barang lah amalkan sebelum bulik rumah sebuting barang lah. Kan Nabi napa idzan ta'ala ahadukum, apabila hendak memakai sandal salah satu di antara kalian falyabda bil yamin, maka berdahulu betis kanan. Wa idza naza, apabila ingin memacul sandal falyabda bishimal, maka dahulukan betis kiri. Sabuting itu barang tebau bulik lah. Oh, itu kena beritaan kiri kanan lah, mas kanan ya kiri kan. Sabuting itu dulu. Nah, apalagi jakanya kawatu naik ke rumah karena malam ini betis kanan mendahulu baca apa, ucapkan assalamualaikum bila ada orangnya, bila kada ada orangnya assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Hendak jadikan amalan ada, bila supaya murah rezeki baca qul huwallah 3 kali, bila supaya rumah itu tentram damai baca ayat kursi baca. Nah rumah tuh kan intinya setiap rumah tuh ada ngaran anak setan tuh ada ngarannya desim. Desim tuh nang mahau-haur di rumah, nang mulah kuliah beribadah, nang mulah harmonis di haur-haur betangisan aja dulu lagi bini. Desim tuh ngarannya tak. Jadi supaya desim tuh keluar pada rumah dibacakan ayat kursi, ucapkan assalamualaikum bila naik ke rumah, bila kada ada orangnya assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin, bacakan ayat kursi. Nah itu tuh. Padian papa sabujung Islam ni pian lengkap. Nah, ayo rajin, minta banyu guru aja. Gesan rumah diendeki orang warung-warung, orang baca seorangan. Ayat Quran tuh ada di rumah telah baca suratul Baqarah tuh nah. Sudah jelas saja Nabi la taj'alu buyutakum qubura. Janganlah kalian jadikan rumah-rumah kalian tuh seperti kuburan. Fa innal baital ladzi yuqra fi suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Maka sesungguhnya rumah yang dibacakan di dalam rumah itu suratul Baqarah 286 ayat, 7 sempat lambar tuh nah baca. Itu kada pacang wani masuk setan. Ini kada membaca Quran kulir. Guru minta banyu warung ulun diendeki orang, ini mesti baca seorang pengalihnya. Bamalan tuh belajar lah, bamalan. Terkadang mau gitu pian ya Allah, lihat kisah. Banyak lagi amalan-amalan pian, nang sunnah-sunnah tuh nang perlu dipakai pian. Macul baju karena rumah macul baju lah. Macul baju tuh karena pian pacul badahulu betis kiri. Tangan kiri, salah-salah betis. Tangan kiri berdahulu, tangan kanan baca kaina bismillahilladzi la ilaha illahu. Apalagi pian membuka baju nang gesan membuka aurat tuh paglo benar dibaca lah. Tuh paglo benar, apalagi nang sudah bini belaki tuh paglo benar. Karena apa? Jadi Nabi sitru ma baina ayunil baina aurati bani adam idza adamul khala ayyaqul bismillah wa firatil ukhra bismillahilladzi la ilaha illahu. Itu teh. Dinding sesuatu tabir antara pandangan mata jin dan aurat anak Adam itu apabila ini masuk khala. Khala itu artinya toilet. Kalau kita artikan secara makna yang lebih mendalam, setiap tempat di tempat itu kita hendak membuka aurat.
agar inya mengucap bismillahilladzi la ilaha illahu. Jadi kalau kita sudah memacul baju nang aurat tu tabuka, izin tu kada kau lagi melihat. Karena bila kita kada bacaan jin kau melihat, bila jin kau melihat, kita tenang mulah deur tu kena beribadah kulir, ibarat disantet orang mudah kerasukan, lawan juga apa? Apabila orang itu bisi laki, laki itu kurang syahwat kepada bini, dan apabila bini laki apa binian itu apa laki itu bisi bini, laki itu kurang syahwat kepada bini. Itu sebabnya tuh amun diwisi bang kayak apa aja, amun diwisi baca di dalam hati. Nah, artinya tuh apa, setiap sunnah nginto pasti ada manfaatnya banyak pian. Nah, mana bila pian macul baju macul itu belajar. Nah apalagi sunnah lagi banyak lagi sunnah belajar karena guru-guru ulun hanya payakan berataan ada nak belajar karena pian. Karena apa? Berhajat kepada ilmu. Al-ilmu imamul amal wal amalu tabi'. Ilmu itu pemimpin amal dan setiap amal harus mengikuti ilmu. Mantinya belajar tauhid, fikih, tasawuf tuh belajar mengaji. Ini guru-guru tuha banyak di kampung nah. Belajar. Nah, ini kada penguliran beradang. Ya kan? Bila acara kayak ini banyak kayak orangnya. Bila majelis rutinan manang turun. Tawaan ngelahin. Berarti bujur tak? Pian ujang imam kita ini karena hindiran tau lah. Ujang Imam Ghazali apa nah dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama tuh buka dalam kitab Ihya juz pertama tuh buka situ. Ujang Imam Ghazali apa? Fala yambaghi li talibil ilmi. Kada sepantasnya ga para penuntut ilmu itu ayyatakabbara 'alal muallim, inyang itu sombong atas paguruannya, atas muallimnya. Sombongnya nang kayak apa? Wa min takabburihi ay talibil ilmi 'alal muallim. Dan sebagian bentuk, salah satu bentuk kesombongan seorang penuntut ilmu atas gurunya adalah ayyastankifa 'anil istifadati illa minal marmuqinal masyhurin wa huwa ainul haqamah. Ohnya tidak mau mengambil istifadah, ia bercegah daripada mengambil istifadah, mengambil ilmu, mengambil manfaat kecuali kepada orang-orang nang marmuqinal masyhurin, orang-orang terkemuka dan orang-orang nang masyhur. Sambatan wah ini orang-orang nang viral. Bila nang viral datang, turunan berataan. Ya kan? Ini itu adalah wahwa ainul hamakah, maka itulah kedunguan yang sangat-sangat nyata. Ini terjadi di zaman ini. Bila datang guru nang viral, oh sakampungan turunan. Majlis guru rutinan di kampung, guru-guru asli kampung, B5, B6, 10 mentambus sian. Nah, ini nih nang ada kayasaan tuh kita lah. Amun nang sekedar kada turun ya, ngalih bener bang bian lah. Ulun betakon nah. Suah lapian ada bisi penyakit kuler kada beribadah, ada kada? Oi nang hadir berataan, adalah bisi penyakit kuler. Ada kada? Ada kala? Tahulah kenapa lah jadi kuler itu tahulah? Hah? Maulah kulir beribadah itu tahulah kenapa lah? Hah? Dosa aja. Kita sadar kalau kita nih lah HP ada dompet ulun di mobil. Pokoknya itu KTP agama Islam. Tapi sambayang kulir. Soalnya pemikiran, aku nih kenapa jadi kulir? Soalnya pemikiran. Soalnya pertanyaannya tuh hendak tahu jawabannya lah. Hendak tahu jawabannya. Tanya ke rumah. Ada. Alasannya tuh kayak gini. Di dalam kitab Ihya juz pertama juga. Waqal Fatah al-Mausili, telah berkata oleh Imam Fatah al-Mausili, ujar sidin apa? Alaisal maridu, bukankah orang nang gering, bukankah orang nang sakitnya itu idza muni'at ta'ama wasyaraba wad-dawa'a yamut, bukankah orang nang gering itu sidin apabila kada diberi makan, kada diberi minum, kada diberi obat itu pacangan mati? Kalau mereka menjawab bala, pasti nah tentu akan mati aja bila kada diberi makan. Orang gering sudah, kada diberi makan kada diminumi kada diobatinya kayak pecah mati. Jadi uji sidin apa menjawab? Kadzalikal qalbu. Kayak itu uji sidin hati roh kita nih nah. Idza muni'a anhu al-hikmatu wal ilmu thalathata ayyamin yamut. Apabila sin hati itu nah, roh kita nih nah, kada diberi hikmah, kada diberi ilmu 3 hari saja niscaya akan mati. Maksudnya apa? Kita tuh kada makan seminggu, disuruh orang mangkat asamin sasak tak angkat ya kada kah? Jangan seminggu puasa sehari aja sama mau uyuh leh. Ya ada. Apalagi kada 3 hari kada makan. Nah, uyuh kada. Itu makanan jasad. Tapi kalau masalah beribadah supaya hati ini kancang,
penyakit kulit itu terbuang, itu adalah yakni dengan menuntut ilmu. Paham kah tuntut ilmu itu? Tuh teh. Belajar supaya ibadah itu mudah pian. Itu aja lah. Kita disuruh menuntut masalah paham urusan Allah Ta'ala. Itu caranya lah. Jadi bila ada majlis di kampung tuh turuni lah. Apa sesuai keperluan pian, ada fikih, perlu tasawuf, perlu tauhid, apa dikaji. Tertib ilmu tuh sesuaikanlah dari tauhid, fikih, tasawuf. Kaji bujur-bujur. Nah, banyak lagi yang kita kada tahu. Nah, ini terkadang doro amalan supaya khusyuk sembahyang napa ya. Ulun makan orangnya bubungol pintar manusianya kayak ulun ini. Jadi bila orang batakon gelo aja amalan supaya khusyuk napa? Ulun batakon bang jalan rukun niat ada berapa? Rukun niat lehnya usalli fardu subhi rakaat ini lain julan gitu lain. Nah, mana yo lehnya? Julun mengaji lagi pian lah mengaji lagi. Kenapa aja betul amalan khusyuk kenapa aja? Dan hari julun dulu tomat si bungol nih tahun aja mau benar. Caranya tuh kayak gini. Kan ada kalau nang innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Nah hafal beritaannya alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Semuanya menggunakan kalimat aqama. Apa maksud aqama di situ? Ulama mufassirin mentafsirkan ayat itu adalah maksud mendirikan salat itu adalah ada bisyurutiha wa arkaniha wa khusyu'iha. Yani kita menunaikan salat dengan rukun-rukunnya, dengan syarat-syaratnya, dengan rukun-rukunnya dan dengan khusyuknya. Maksudnya apa? Syarat-syaratnya kita penuhi dulu dan rukun-rukunnya dikuasai. Nang mana rukun, nang mana sunnah ab'ad, nang mana sunnah itu dikaji bujur-bujur. Insya Allah berkat syarat dan rukun sunnah absunnah itu terpenuhi, khusyuk diberi Allah Ta'ala di situ. Ini aja masih ada pinando lagi. Niat tunang mana masih ada pinando. Allahu Akbar. Nih, begedebak tangannya nah. Sampai begedebakin lah. Ada ya rafu yadain ada. Kalau kata rafu yadain, mangkat dua tangan hukumnya apa? Ini sunnah hayat. Nang wajibnya tuh takbiratul ihram tuh nang ucapan Allahu Akbar. Begedebak nah. Apa bahasanya lagi leh? Paham ya begedebak kalau leh? Burak halar, rafu yadain, angkat dua tangan. Ini hukumnya sunnah. Nah itu pahami. Sunnah abad tuh nang mana? Ini kada takkan batakon sembahyang subuh aja kada bakunut salah. Nah, nang itu aja ketahuan pada kada mengerti lagi masalah sembahyang. Kadang pandikan hakikat Nur Muhammad, muar benar mendengar. Gigileun wah ini pian azaman ya Allah ya Rasulullah. Nur Muhammad pemandiran, marah sok sandal masih betis lagi bedahulu. Nasib aja lagi. Pandikan Nur Muhammad ya kah. Udah kayak pelan tukang kamera, atur pelan kamera tuh. kasihan. Nyada cerita itu orang ceramah gagah ini kayak ulun deh bang. Baru naik, orang mau lah, gitu lah. Jadi kalau ilmu perlu benar kita jadi hendak mutabah lawan Nabi tadi dengan belajar. Guru-guru di kampung didatangi lah. Nah, buat kaludan apa ini? Halusnya emang di mana? Oh iya kah? Halus. Kalau dan masakan itu lah, bila ada majelis turun nih. Silahkan pian belajar ke luar kampung ada apa-apa, tapi maksudnya guru-guru di kampung lebih diperhatikan lah. Nah buan sidin nang membimbing kita, nang menyandangkan bela buan sidin nang. Iya leh jangan nyandang bela, mun tato sidin wale. Nah, orang kampung ini mau benar. Padahal kita menyandang bela, ya gerang wali gerang sidin ya. Oi, ulun betakon lah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Malik bin Fir bin Nadar bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas alaihi salam bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ulangi bang. Hafalah. Oi, hafalah bagaimana? Bebinian lakian hafal kada kah? Hafal kada? Kada nah. Kada hafal tuh biarlah berusaha. Memang dalam kitab tuh kalau Sam Muhammad SAW bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf sampai Abdul Manaf ini hukumnya fardu ain, tapi ada nang keras sampai Adnan wajib hafal. Tapi kita ambil pendapat nang peranda sedikit. Sampai Abdul Manaf wajib hafal beratan, tapi sampai Adnan cukup fardu kifayah. Bila di kampung itu saikung ada nang hafal, lapas dosa sakampungan. Siapa nang hafal gitu aman kada bubuhan tuan guru. Teteh, itu nyandang bala maksud ulun teu.
Tarmihim bihijaratin min sijil. Tarmihim, mim mati bertemu ba. Hukum napa kita? Hah? Mim mati bertemu ba hukum napa? Adik-adik sekalian hukum apa ya? Hah? Mim mati bertemu ba, mim lain non. Kalau non mati bertemu ba iqlab. Kalau mim mati bertemu ba napa? Ada yang dapat tah beri duit nah. Nang tuhara apa aja hukum napa? Ada nang tahu? Guru-guru janganlah, jangan. Nyata dapat. Ayo hukum napa? Mim mati bertemu ba hukum napa? Hah? Ikhfa Syafawi ambil duitnya nah. Jangan main slot lah. Bagaimana minta rela. Itu teh nang mempraktekkan bacaan Al-Qur'an secara ilmu tajwid hukumnya fardu ain, tapi mengetahui kaidah artinya tahu hukumnya itu fardu kifayah. Cukup saikung di kampung nato halapas dosa sakampungan, siapa nang tahu mengadubun guru-gurunya. Maka belum lagi kita masuk kaidah mim mati bertemu ba, cara membacanya kayak apa? Oh, cara membacanya ada dua. Ada itbaq asyafatain, ditempelkan dua bibir tapi jangan terlalu rapat. Ada nang pendapat kedua farjah khafifah baina syafatain, diberi celah sedikit antara dua bibir. Nah, siapa yang tak ada bantuan guru nanyandang dosa-dosa gitu teh? Ya kada? Ya kada? Ya kada? Pihan kada biwan. Allah lah, itu telah maksud ulun lah supaya lah lebih kita mutabah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita diakui orang yang cinta kepada sidin, berkat cinta berkumpul di surga, syaratnya mengikuti sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu tuh jam sudah ya. Sadang sudah makan mahajam. Ada rasa lagi. Entar lah. Jadi mungkin itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudahan ada manfaatnya gasan kita beratan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini turun rahmat gasan kita beratan. Dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa orang tua kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal, mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita nang halalan thayyiban, dipanjangkan umur kita, sehat badan kita fi taatillah wa rasulih. Kabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat Maulid pada hari ini, berkat para habib dan guru-guru, sebagaimana berkumpulnya kita di tempat ini, tak kumpulan pulang ada di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kiranya itu aja yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Kalau kuai ada kata-kata ulun nang kurangnya man buan pian dengar, atau tingkah kelakuan ulun nang kurangnya man buan pian melihatnya, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Zahiran wa batin wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.